Это проверка какая-то будет связи? Я себя не вижу. Это если как бы с телефоном, то это как будто бы развернуть надо.